Sèngkat carèta, Amber bân Richard pun molè ka romana. Amarghâ kadhâddhiyân rèya, Amber pun mengalami trauma berat. Tapè dinna' Richard berusaha matennang binèna. È tengnga perbincangan jiyâ kèna' tiba-tiba Richard ètelpon bân kancana dhâri kepolisian bahwa bâdâ duwâ' mayyit sè ampon ètemmo kalabân matè secara misterius. Akhèrra Richard pun langsung entar dâ' TKP. Sè ternyata duwâ' mayyit jiyâ kèna' adalah bandar narkoba rowa kèna' bân sèttongnga ajiyâ Adam kèna'. Akhèrra dinna' terungkap kèna' bahwa adegan penculikan sè bâri' rowa ajiyâ kabbhi adalah rencanana Richard kèna' sè èbhânto kalabân kancana dhâri kepolisian sè anyama Wesley kèna'. Karna saongghuna Richard rèya ampon ngaonèngè bahwa binèna ajiyâ aselingkuh bân Adam. Dhâddhi Richard aghâbây rencana rèya kaangghuy balas dendam dâ' binèna malè jherrâ kèna'. Bahkan kèna' yâ, orèng sè èsèwa kaangghuy dhâddhi bos jiyâ èpatè'è kèya kèna' bân Richard. Sedhengan è kennengngan laèn, detektif teppa'na nèngghu video CCTV-na hotel sè ternyata rèng lakè' sè atopèngan jiyâ Wesley sè ampon nyulik Amber kalabân pastèna èsoro bân Richard. This must be a recent install. Sedhengan Richard ghi' bhuru dâpa' è romana, Richard pun nyarè binèna tapè ta' ètemmo. Ternyata Amber bâdâ dâlem jeddhing ju'-toju' kèna' karna Amber rèya ampon trauma berat. Tapè ternyata Amber ta' jherrâ kèya, Amber ghi' pagghun berusaha nelpon Adam. Ternyata Amber ghi' ta' tao bahwa Adam rèya ampon matè kèna'. Bân ketika Amber nelpon Adam, tiba-tiba amonyè HP neng jakèdda Richard kèna'. Amber pun curiga bân akhèrra èkala' bân ternyata bhendher ajiyâ HP-na Adam. Tiba-tiba Richard pun dâteng kèna', akhèrra perdebatan pun.